Ahanba Maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikokno na khuiramjari. Ngasi su mayam gidamakta nungairaba funga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna Manemnasu hende Mamounasu Tade. Wari asibu ibirakbana Roshni Chanu. Hauzik mayam gi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi. Ayuki matamni thoino machinduda sau lauduna mangolwai tairi. Iham sida mawa malay haidana karibu kanarigi. Ching sak tingnaba laybaga chap mane. Mawa amane haidana ayuk ngata haugatana. Imungi thabak tawni su khangti. Imungdagi mamongna pilembi tholaktuna hakang wawa chanduna manemda onsinduna wangang lei. Ima, ekhoi saka thongrabo. Sanai bema yani hakjang sengtok piruro. Sanai bema na haba yanaba. Nanem kuru karabi aina adum hotnajarake. Ima, aise isa khra nungai daba adui sum haijabani. Nangnabu kari numita nasa nungai haiba numit yawkrage. Nasa nungai tidi haini chak na bora ama charaga. Miwa ngangnaba amung laikai koiruro. Manemgi wadu da lembi sawale. Kaino da ima, isa nungai tina sum haijabani. Aina chaba thakpagadi panabirakanu. Panare, nang kaidawge habano, panare. Imagi narana natiye, aina sarise. Iwagi marane iwagi. Nawado isa ni isa. Nawa se, sumaina adom chawraga leiramba natiye. Aina ne, thabum tara nawpuredana. Aduga ne, I matumdagi chawnabu yoksaraiba, khangaba sanai bema. Adudi ne, mama mapa oibagi tawbam thokpa. Imana po aga yoksarasu hauzikti ne aigi iwa, aigi oiraba, khangaba. Asi haiduna lembi imungda phet tawduna changkre. Mamaugi matau aduda thoino phanangang labasu oiraroi khanduna mangakada naget haiduna lehawi. Nongdalgi matamni thoino asangbigi yumda laktuna mamaugi maramda wari sari. Asangbi bema haidana kanade he aigi mausidi. Ayuk thengna haugatpa chak bora ama chaba loire hairaga makhuju lupa. Hanubi aingonda thabak namak namsillamaga laikai koiba chatkhiba. Sini Magi mau ama oibagi nongmagi thabak haibu. Somdasu chap mane. Lembi manemna mabu yamna otpi naibi haiduna machin thiduna oida padaba kaya ama tamli. Memsai bema noide nanemna ku leitabanina nungairamgani. Aikhoigidi inemna haiduna hanubi ama lerido. Saraina sarai kaliba. Mabukna mabuk phatriba. Laikai koibana marol ama kaliba. Haujiksu yumdaga leiramoy. Laikai koidana. Aigi miwa nganglam doini. Andodi nangsu koiri sidi chap manadro. Hera memsa nangi wata sidi aina noida khar lakpasi lakhaningdaba yamali. Natti he nangsu nangna nanem legai koi haibutta haibani. Asi haiduna memsa wakhanda tamina khanchei machina thokna di hairude. Madi yam phabadawnani mana nganglise. Imungi thabakna hanubiduna loina tawleraga. Mana sidai sida thengna hawgalaga chak chathoaga miwa ngangbala aga. Hoi aisu ngangi ko miwado. Ado ma lakpagi ngangbane ba idi. Thabak sitkraponi. Memsana wadi amata haida mangonda munna yenglaga leibaduda lembina. Memsa kaidawrage nangbo. Tumina leidubo. Aibo amukta udribadawna adok mana yengidubo kaigino. Kaisu tawdeda lembi aise imungi thabak kharasu loisinda watliba. Hoi ibema chatlage. Hayengdagi nangi nanakta miwa ngangbaga amata laksaroi. Mara thabak leibadawna. Asi haiduna lembi sauna phuk haugatuna chatki. Lembigi matau aduda memsana. Sauninglaga saukzawna. Karibu thokseyena tawja sajaino. Miwa ngang nasi yadraga mana ingonda oina sauksanbiraklenya. Kanade medium sigi wangang leidana thabak tum loisiluge. Asi haiduna memsa imungda changkre somdana lembi machinduda murum sonduna chali. Is magi manakta aina nungtigi ngahak lakbi basida. Magi manakta natrabadi miwa ngangnabam leiramaro sinine mana khalise. Makharumgi sakhiweda chalaga ngangnarasu yaina. Moidi machinam kali aingondagi helena tanbagi magi manakta chatpiraga. Asi haiduna lembi da makha thangbagi sakhi hoidana ami
Sakhi hoigi sumangdani miwa ngangbi mau makhoi ahum leirami. Lembina changlakliba tharikna uraduna. Haima, kaino mino ngasidi lakthokta mi ama somda laisibu kari leirage. Ihumda sum leisinbado wayena sum kaithorakpani. Kabok leina. Nangbuna hankaidi memsa hoide hehek chataine. Kadai noda memsa haibido mapan thongda yam phaba manbagi wani ko manungda di loire. Mi yamna changhaningdi. Asi haiduna lembi mau ahumduna famliba adugi manakta phamtharai. Sakhina tawramni khangi madoina pido yengbada yadeba lumang khoibina bu kayam phani haige. Adune aina di mase mapan su kaya thokte mi na su kaya loina ningde khandana magi banakta chapire aduga madi haiduna kanadi. Somdana thoinu miwa ngang baya bangang luraga mayumda halai. Mana halaklaba phawbada mamang nupi aduna halaktabaduda. Kaya dano yenguni masigi mause. Namesina mayumda sangki dawrabasi phawbada. Yumda halakani khangdabi mausibu karamba makhalgi mauno haibanida. Mana asumna matomda haizaringaida mamang nupi lembi masu thongalomdagi changlei. Mamang nupi na sanglakpada ubada thoinu hekta laktharai. Oh, handi hanbiriya. Sanai bema laikai sin thungna koiruraga miwa ngangnarubagi waramlani karina seba tawni tawrisidiya. Kari wano deima yumsida hek khong thangjilakpaga khatnaba hana haubirise kaigino. Khatnaba hauba natene nangna tawthoraidugi haibibani ne. Aina imada kaidawrage. Kaidawde nangna engonda kaidawde ko. Yumsida maunang ama lai haibagi karibu kanarige. Manem aigi sebasu tawningdabi. Laikai koida na miwa ngangnadana mauna hana tagum. Namaidubu ikaibaga amata khangdrabo. Imadi ngangdabro. Haujiksu laikaidagi halakliba oiramgani. Seba da pamadi seba tawningnaba thabak tawro. Adudi nate mina tawba thabak khuding khongthang khuding yengsindana leiraga kanana seba tawningni haige. Kaya hadano yenguni masigi mause. Masin si kaya da kallibano haibanida. Ibema migi mauga nanga sukman manadaba adugi yengsiliba. Ima suni imaga migi manemga sukman manadaba aduini aina seba tawdrido. Imai pima kari machin khukano sibo ngangna baga ngamjaba nateda. Asi haiduna thoinu imungda phatphat changki. Manem hek changki baga lembi masu imungda sangduna numit tare haiba khangdana phamungda kakhatuna tumki. Thoinu masu mamang nupina thabak tawzarani khanduna phamung sangduna hipkri. Matam samsam thengjalak panduda thoinu du chaklamaktuna chakhumda changlei. Chakti laradana jiba amatta fawba leiramdabaduda thoinu mamaugi kada lai. Hai mawa hai mau siraba nangbo. As kaidawragi ima ngaktang dumbasida sok yamna yelisibu kaigino. Haujisi tumba matamlo ha haujisi tumba matam laba. Imungi thabaksibu kanana tawnina lairino nangbo. Chaksina hauji phau thongdrisina karamba matamda thonglaga chadawriba. Kaino haisibo yumsida leirisibu aidaro. Imadi tawba kaidawge. Chak to aina da thongaga chani haiba leibro. Imasu chak chara amadi thongba yaidana. Is chara ama kaina. Nangna yumsida mau ama oina lakpadagi chak chara ama thongaga nanemni haidana aingonda pijakhrabo. Imadi aina thongba chakse yam chaning leirizat oire. Nahan makai haiba ngamdadana leirizat ni ne. Hai lembi haibi mingkhak lembi lamsati lemdabi. Nangna thongba chakpu aina kari tawbui chaninggadawriba. Yumsida mau ama oina laklabanina mau ama oibagi na thawdu taw haiba. Kariya aibu lamsati lemdabi kaina. Imagisu haigi adudi. Thoinu haibi thoidi thoidabi thoidring mathi manbi. Phatjare he nangdia. Yum yoksilakringai chin hana yorapi nangnasu nangbadi nungainidana. Isa nupado halakisanu khangni. Nangak samdo pairaga napam yonaba ilhange. Asi haiduna thoinu chakhumda changkre lembi masu manemgi waduda khubaka khuraga. Ahayo nasa nupana ibu tandoiba. Talhallo ne se nangi nasa nupada dine aina ne mitchina yengradi loire. Khangneba chaga amata hapoi itomdagi thonglaga chageba. Asi haiduna thoinu chakto matomtagi thongduna chathoklaga lukhakadu namsinduna thanamaga tumba changki. Somda lembi madi chaklambana tumthaba yadre. Manemna chak thongkhibani khanduna chak chaba changli.
Chaka si saraga lukha ka jin namjilaga thanamine aigi chaktuna thisu thiramde chapu daga kha izala asi khanduna lembi chapu de yengi adubu chapu adudi chak chadum ahum dagi hena yauramdri madu ubada lembi masu sauningbana mana paiba yakhidri is mathi bongsim tom daga charaga lukha ka jin namjilaga thanamine kayada mabuk phatriba hanubi no base nungai ni banang hayengdi asi haiduna lembi manemna chak sarambagi leiriba kon singduda makhongna khangkau karumduna tumba changkhre mathangi namitni lembi ngarang chara henkibana nganta hogatuna imungi thabaka loisindana chak kana thongli thoino mana hogalakpada imungi thabakti amata loisinda mamawna sak thonglambaduda changsinduna haimao kari henjano nangna thongido imung mangol se hana loisilaga lai thomaiga du thalaga tawradi phadauba Manemna haidi boadu tadaba amagumda kumdi lembi madi mamawno bina hoi mai kumaktana hanna phau yengaktambaduda thoinuna sauna hai lembi haibi lemdabi nang tadra ina hairise ayuksida ne khatnaba yamna hawbirakano ima oh kari henjang no hangwasisu khatnaba hawba chinglaba ima na henjang khanglaga kaidauge habano ima gi saksaru hapte e kari gi haptriba nangti Ima sungarang na tom tagi thongga saba na tro aduna isunga sidagi itom ta thonglaga charani ima su saning laga thonglaga chaw kaya da ngamliba mongno yengoni mase manem aibu pijaning dre ne ima di aibu pijaning baduna ro ngarang na tom ta chari do wa makhayam tabira no ima phai phai taw taw nang kayam kuina adumaina leiba yagi yenge banang isa na padu da lakhi sanoba asi haiduna thoinu thokre lembi madi manemna ngangli bagadu mawalo bi basa nate chaktu sa thoklaga mana chabagi kolik loisinduna mapam tamna sakhi manemna ngarang chabagi chairaga leiribadu ma hanna phau yenglamde lembi mapam yauraduna mamabu kawi ima ho ima kadai kadai sakhrajano amta kumlakri sibo ho ima lembi gi mama ibe ma hanbi tholaktuna haima ibe ma nang lakli bro kari lewe nang lakpadi maram leitrabadi aina yumda lakpasi yadabro haima yade haiba nate nei sa tombi nangbo imana haibadi lake hairagasu ayuk sak saba nangnana ba lakpa yadra haibani ne angang lobula ini ai kadai lekhrage ibungode swaide haujik ta lerambani ne isu se sida sum leisanu kaidoge nangbo matam khra leiraga amuk lakhan ge ma angang do amta thinbiro ai selage aduna trabadi inem ibe macharoi manbiduna chikke hairakani hai nangi haunabi nanem go sinaduna khatnabado haujisu khatnaribra nangbo adumai tawnu koi bema mina wa mathak thangnaba thabak tawnu ko as yare amta taningre angang do amta kauro ai salage hai ha nang sidi bema kamai ngangna dawno khangdre he asi haiduna ahanbi masunuba ko wasatki lembi gi mazanuba jahi taren muk suraba amalei nahan makai mapamda leibani adubuni mana lawula libase ahanbina masunupadu puraktuna lembi masanupadu puraga halei yumda halakpagi lambidani abungona ima ai kai da bailo blaino talle yumda leiba nongan baga abuk noi ani hekda khane abo hoi dadi khasu khanade ngamoksu mayam yam leibi yam nungai khangaba angang na ne haipa yam sarakanu ko chatpham thokpa tumina chalo khupak sina pak lam tharadi lambi sida wawa kapkani mamagi wata da abungo wa makhata da peri peri tumina chali mayum yoraktuna lembi machabu moigi kada pusinduna phamungda kakhatuna tumki matam de leptana chatpana namita salakle ngasai makhai lekai koiruba manem du so halaktuna isaulang ba haurakle yum nena tawri basina mi leitaba yum dumak ngaire tawri se kari khusai no sibo thonga sina sabak he phakladana madugi maudubo kathai sakribano khangdeba ngasai euk chak tokpadagi sakhibaduna hauji phau hanjilaktri ni se yamna helabani masigi mausi adubadi ma handak isana hek halapaga tanthok hankhraga ne ikhut chabi imau ama thiraga nungaina lehauge khangneba ngasai makhai mamau leite khanduna nganglubani thoinu madi adubo lembi madi manemgi waduda khangba ngamda sauna imungdagi tholaktuna thiro thiro haujimak thiro nangi na khusabi na maudo noi anima pulak thangjauna matum atup ka ga hatke
Asi hairamduna lembi phet tawduna imungda changki. Thoino madi mamau leite khanduna ngangluraga mamau leiramba duda tamin machinda sonjai. Is aidi ma leida boy khaluri aduga kadamdagino khangawdi hekta paithuraine masigi lembi habi lemdabi ase. Matam khara haukhre mani mamogi khatnaba chainaba lepte chaksu magi thongduna chai. Abungodi mamaga su chai maboga su chai aduna angangadu noibada yandre. Nongmagi numitni abungo maboga saksari lembina. Hai abungo! Abungo! Kadai sakharjana masi angangjibo. Abungo! Mama na kauba aduda abungo khumge tawi adubu mabokna. Hai khumunu. Mabokna khumunu haiba aduda abungo masu tumina lei. Lembi manimgi kada changlei. Hai abungo! Nang na try nanga saidagi kaurise. Ha? Nana yam kanbra nang. Nana da segai biro haibra ba ha? Lau lo. Ekhoigi sune chak loire. Char silo. Taligai su nana thongba di hau so de. Abong na thongba di adum hawe. Aduna ai abo koina chani. Nang aina phuraktingaida yam thuna lao. Natradi nang ne nanam tatnaba phujani. Karino ne mau. Isu sina mabo egi nakta sak saba sibu. Kayamuk yamna kairage. Kai. Yamna kai. Ima na isa se nusiba sabiraga chak pizza da na isa se semjin bi ge hairo. La odi kok la onangsu. Asi haiduna lembi machabu chingduna pukhi. Thoino mapukning de khanja hawi. Oh. Mau nang se aduk hang na sunabuk sel pikpa oire ko. Asuk nungsi khraba isu sidabu. Aina karigi phattaba tawdoino ne. Aina mabu ngangba saiba se. Mabu nungsibagi ni haibase manadi khangdraba male. Adu oirabasu manadi ngamhanba yadi. Yai haidana thak karakani. Thoino adu hakna puksel pikpi phatabi amadi natte. Lembi mana phattaba helmanbagi masu adu mamabu wakhal taraksanu haina tawbani. Adubu mamaunadi mabu nungsidabagi ni khankre. Lembi mana mayum hek palakpadagi ngasi phauba manemgi ni haina seba amata phau tawdri. Nauringai chakhara thonglami adubu kuide masagi hainabi hekta tawrei. Lembigi mapuroiba thoinogi machanupa phaijau so adu mangai magi nupina bu haikrabadi loire. Somda lembina machabu ka manungda pusinduna. Hai abungo ima wa haigi munata. Hayengdagidi nabok asigi manakta changba yadi khangaba. Nabok ase mi nate khangaba. But ne but. Nati kaisu abok ti yam phai khangaba. Aigi ngamok supi henjang aha wasu yam pijai khangaba. Aidi aboki manakta adum changni khangaba. Hai masi ngangsi aina changba yadi diadi. Hek changda chang nang aina kaidogyo. Nakhongdo thude kadamni yo. Matam khara haukhre adubu mani mamo adudi nungsinaba haibada leite. Thoinu hoigi yum thangnabada ivemza kaubi amalei. Ivemza gi mamong nabi phajabi madi masak phajabada natana lamsa sajasu yamna phajai. Mane makogi seba ningthina tawduna mapuroibabu lai makni khanjai. Asi mayamse uraga thoinu madi porok sakpa haibadu oirami aduna namit khudingi moigi mani mamau khanadaba namit yauramde. Lembi masu manemna nganglibase karino khanbi baza nate mangonda nganglakle sadana onsinduna hekta khane. Nongmagi namite thangnabagi sumangda hainaribadu thoinuna tai. Phajabina Ima horendi kari hinjang thongoge. Ima bu kari chaninge. Imau ibema imau na ne chaningba ama hekta thongjilu imau sidi. Thangnabagi mani mamauna nungsinana wari sabadu taraga thoinu mabukningda khanjai. Is migi mani mamausina kayam nungsinari no yengune. Sumang asida nungsabu yaiminabu henjangbu hangbu. Aigi imau amakak leibasina asuk phatribasina karigino khangde. Migi mamau ahum mari leiri singsina kamai tawbano khangdeba. Mana asung khalingaida masunupana chensilaktuna mabokta koli. Isu thoiba kaigino abokinakta chak chaba changlaktradi kaidawre. Adubura abo aikhoi mana ne abokse butni aduna abokinakta changba yade chak chaba su yade hariba. Aduga hek changbada khongsu tijekani hariba. Adugi changaktabani abo. Hazukpadi imado tumhauriye adugine tuminna abokinakta laiba. Hairamni khangi aina. Noi nama asini butti khangaba. Ado abo nang aiga chak chadabado nungaitabra. Nungaite.
Isu thoibaga sak chadabado abokti sak chaba yade. Ado khangbra bo abo hoida lebadani khangbra agi abok na ne abo nang siluna tawiyo imana haiba tarunu ima sa makok lekhatlabani hariba. Masugi wadu da thoino tamina sonjai machinda. Isal ahan bidudi masanupi hingsabi asiga manadabani miron ngangbani. Masu mabena wari saringai tungdagi ima haina kauri. Thoino kanano khanduna yenglei phaiza oirami. Ima imagi ibungo nang hali edana ima mai laukthokhi gise. Asi haiduna thoino mai laukthokpa sangki. Abungo masu mapagi manakta sensinduna mabada koli aduga Baba agi kari leraka Isagi ngamok hauba mayam ama lere pabana. Isadi yumda halakpa kayam kuiraba. Kuirena imana lawla aga yumda lakpa. Phaijaw mamada onsenduna. Ima namong nupidi kadai jakrage. Magi hongnabi lekai koigi bro. Oh nangi nupigi maram sati khangi ba oire. Sate lekai koi ba warabra khangde tumi bani. Asi hainaringai lembi hakam gadu wawa chanduna imungdagi tholei. Imungdagi tholakpadada mapure baleiram libadoi uraba sama thawa sade. Mapure bubu makhagi angangumna kaisu khandana. Haima nupa nang hala amena. Kadai selde langphai salubage pirosida. Phaijaw masu nupigi khudom bida satpa oibana mana langphai salubada phanglakpa sel singdu magi nupida pige tawi. Machagi matawduda thoinu khanglaw lawi. Ibungo Ho imagi ibungo nang se ain het thabum tara na puraga poksa khiba isa nu paduni ko mani kaino ima kana nati hairino nati har komido masak to makhya to sekine hai nupi na ngamba tangkhai siba adha mora kaino de ima wagi wa chumna dum ngangbiu nupi na ngamba tangkhai siba kai dudi haibi ganu ngamme bu ngamme haibani kaino hai tangkhai siba nupi na ngamba Nama ay ama isaw na lagi basi udradana nangi nupi asida sel gapi ge tawradana. Ima sina nangi karino machaw karino malayu hainadi nong mata nang asipaw siki ama phawpi de ne. Ima adudi namang nupi na imungi makumata pubanina namang nupi da pibani ba. Ima di tha khudingi sendoi susum lakpani na pidabani ba. Chomkreda iwagi maral nok na chai. Isagi maral kapna chai haido as taning khire karino khangde nupa lao imung changla sila asi haiduna lembi mawado makhut paiduna singsinki thoino masa mamongna sangkhi badu yengaga mangak haiduna lehawi tungdagi abungona abo imana pa ba sachingaga pusingkriji kaigino asibo kawi nupina ngamba haido o adudi abo Aiso hayeng wai nupina ngamni abok da hausi pabana seldo pidabado adumaina aiso imada piroi masugi wadra thoino mabukningda khanjai mapagi macha ugi mahi haibadonida mathangi namitti lembido sau langduna mangol wai tairi bani tauri bado marang turang langle isau langa tawba thabak nabu kaya mathong saruni machi amadana mahi punglang Machi amadadi thungdabasi yaure. Thoino masu imungdagi hakang wawa chanduna thoglei. Mamauna adomna wai tairamgani haibadi khangdabana. Thoino mangonda khara tholakpada makhongna sittuna nathui. Hoi mai sire. Hai mao. Wai taibu sumaina taina bro. Ising haidoira natraga wai tairo nangise. Hoi mai sire. Lembi manenu tawri bagado haugatpini haibadi khanda. Manemda onsinduna kaino da ima mina wai teri khangna wai teiba kangdribana kanda chalaga tuzaraga ising haido ira kaidadi haibino mangonda launabagi makhol tabada phaijaw imungdagi senthorei mana mangol yorakpada mamana sire haiduna phamduna leirambaduda kaino ima sisu sidana imana sire lauridubo mina taraga mi siba yawra malena asiba hangula putare Yengu nupa, noina masina mathau leita, migi wai taibam sida changsilaga tusalaga, aibu thabak tawbada phajana tawdaba tahaliba. Magi nupigi waduda phaijaw mamada onsinduna. Adudi imana lali kaino. Kaidobagi imadi migi wai taibamda changloino.
Hai, Maha Chandan. Mana wai teram ni haidi aina khangbra. Nahan makhaidi namichina waton yodri phau hawgattabanina. Thabak tawramni khaludaba. Mama aina turibasi hawgatpigi haibadi khandaba khai. Matugi wa taraga. Mama aingonda onsindunaga cheiradana. Hai, nupina ngamba takhaisiba. As tawri atu aikhoi magi haunabi. Kainam hek tawbaga nupina ngamba. Imagi adugi wahaidudani. Aina imagine michang changningdrisi. Changningoi. Nangdi changningoi ye. Natugi khudwambi matonda leibanina. Asi haiduna thoino phuk hawgatuna sek sektana changki. Matam khara hawkhre lembi madi mabuk phattaba sum henjelei. Thoino hawjikti masa khara chole thabak tawba ngamdre. Maram asina lembi mana manembu thina ngangbiba phubiba tawrami. Angakpani lembi magi thamoi asuk kanbra. Nong masu thoino ngamda phi khara puthoktuna suri. Manemna phi suri ba duda lembi tholaktuna. Ima na phi suri ngaisida nasana pagi phi khara se amta yawbiyo. Aina surasu yabadi yabane. Aduda ise khudang se yadraba. Ima oibema. Aigi phi si phawbada. Ngamda setnaba amatta leitre haidana suri bani. Ibungogi phi do nangna khutnaba pharaba kanda hek suro. Manemgi waduda lembi yamna sauna lakthare. Yare ima khange. Suningdraga suningdi hekta hayo. Aina surabasu ngame. Imana phi subaduda adu khara yawbiyo haijabane aidi. Mamaugi waduda thoino masu khon kan khatuna. Suningdre nang kai tawge habano. Nang ama ichaw na leiraga aina kari tawbagi phi sudoiba. Yam suningdradi nang khangbra nang khangbra. Asi haiduna lembi solabi manembu masam phoibirami. Lembi na mama masam phoiribado imungdagi tholakpa phaijauna uraduna. Hey, nupi. Kaino? Lembi? Kaino toidubo? Sinsindana magi nupibu singthoi. Lembi magi nupada onsinduna. Yengo nupa. Naina mase. Mana phi khara subasida nangi ngarangi phi amotpado khara yawbiyu haibasibu kayam kairage. Ai khut yade haibasi nupa nangsu khangiba natro. Asi haiduna lembi kapsinaduna makha tarai. Sibu kayam kairage ba. Imana ngamoi haiduna aibu hana samboiribane. Nupa ai noigi na ba hingsabi sigal himina ba ingamoro hairisini. Ima so adude imana landro. Namau nupi se ngarangdagi masa nungaiti haiduna khutse nadana chak phawba aina thonglibane. Nupi kapanu se phido ai suraki. Imung sanga silo. Asi haiduna phaijao magi nupibu imungda pusinki. Thoino madi naitom yauzaba machanupa na hairamliba wadu tabada mabukning nungsibana kaptuna asomna haijai. Oh, imagi ipungo phaijao. Nangdi apokpi nama aibudi ngarang nahanda lakpi nangi nupiduna hena luraba oireko. Solaba nama aibuna ithoktuna thambangamba. Asigira taibang mi oiba ikoi na isa pokpa tanaribase asam tawna bro. Madam khara hawkre. Nongmagi thoino sonjilakduna phamungda taduna leire. Nongmadi lembigi mama ahanbi lai. Ahanbina lakpada masanapina manembu imungdagi soro chingduna puthoraklaga sumangda khangin inbadu hekui. Siro hanubi nangda siro nangna hingbagi karibu kanarige. Imahoi bema nangi suna sanupa yawri ko. Nangsu nangi namauna asumna tawrakloi hainigai leite ko. Ho aikhoi dine ima dongna kalliganda laikai chatana isa imabu yoloye. Mana tawbana mana phangbane. Ahanbi masagi nakta sangsinduna machagi mamaida khupangna thajinki. Nangbu aigi isani haibada ikaiba phawi. Nanem asina kallingai phana phatrabasu asumna tawbadi henmali nang khardi henmali ko. Phaijau di. Asi haiduna ahanbi phaijau bu kauri. Phaijau. Hai, phaijau haiba pung phaiba. Kadai lege nang tholau lausida. Phaijau imungdagi tholaktuna manempokta khurumduna. Ima kayam kuigi lakpa aidi khangaudre. Hai, aingonda khoiromona kaubana tene apang nupina ngamba. Asi haiduna thoinuna tariba duda makhut thinduna. Asi kanano basida leirise. Ima disi kadoriba hawalose. Asi haiduna phaijau mamabu hawgatpi ahanbi masanupida onsinduna. Imagi bema
Nang si imanasu phana hai. Asuk yamna phatribasi kaigino nangna. Isani haina hainingde. Nangna tawriba asigumna aingondasu yumda leiriba nanamasingduna tawrabadi. Nang nungaigadra. Asi haiduna ahanbi mayanupada amu onsili. Phaijao. Nangsu munna khalo. Napina haiba wa khakna wani haina khangano. Nangbu hek pokliba imada asumna tawraga. Yengaga leiriba nangsu angakpani. Napina lam helakpa haibase. Nupadogi makhasu yam ponbani. Isa si haujikti nangi nupi oirabani. Nangna phu saiduna waraklabadi kaidobagi mana lam helba ngamdoino. Phare. Isa se aina warakpa khara watkhra male. Ngasidagi yumda pukhrage. Aduga mabu yumbalon phasana tambiduna puraklage. Asi haiduna ahanbi masanapida amu ansili. Hai ikai khangdabi. Mama mapasendana bapokpa masa. Loshilo yumda jasi. Mamagi wadada lembina. Ima, ai lanjare. Ai bayumda chalase haibadadi haibigano. Ai ngasidagi inembu thina tawar. Ipuroi babu isormani khanjarage. Lale haigadabadi aingonda natti. Naniamda haigadabani ko. Lembi maniamda onsinduna. Ima, ai lale. Namobu amukta ngakpiyo. Ai matong ima na yadaba amata tawar ima. Karigi imaw na lalo gani. Imaw di lande. Lali badi ay ni. Manem ama oiraga. Imaw bukaram loy na gani kang ludaba ay nalan bani. Isalibe ma. Imaw si pubikino. Inama. Karamba mama oy bina. Machabu halakpi mingtol panghaning ni haibagi. Isabu wakal taasano hay nangangjabani inama. Ima. Ayam sida adum lehoge. Aibu yumda sase haibada haibigano. Hai angaubi. Karigi imana isabu yumda putawribano. Yengoi. Ngasidagidi. Nanembu nangbu hek pokpiba. Imamak ni khanduna. Seba tawzagadabani. Mayamgi mataw adada phaijawna. Nungai kaino. Ai nupisu imasu wakal tare. Sida hena nungaiba kaidi lawrdoino. Imasu ngasidine sida saksaraga hallo. Horen nayana thinjagi. Ai kaitheldagi nga chawam ta hana layrukhige. Layro. Asumna mani mamaw animak wakhal taminaduna ingna chikna panba yumbal ama haibadu oiduna nungaina haraw na layminakhirami.